Mi'n por hasi nada mas Un ta buig i adorá Ora mi korda ki m'a hasi I for di unda b'a saka mi Mi ta keda asombrá Mi no ke keda te aki nan. Mi a purba bo i mi ke mas. Mi ke namorá mas di bo Dios. Ainda tin Siña mi pa speransa, mi biba pa HTTV. bo so, Ganando den hustisia i bèrdat. Ku mi Un biba. felis, un felis, un felis tambe atardi pa un i tur. Un bia mas, bo ruman den Cristo, Steven Cristina Siney, Nos tin un tema awe sumamente interesante awe riba bo kanal. Ainda tin speransa awe den bo programa Bista Profétiko den e seri di estudio. E estudio aki ya nos a grab'ele un bia kaba na spañó, ok, i awoki nos ta tres'é tambe pa e komunidat abla papiamentu, lógikamente. Nos ta tres'ele tambe den siman. Djabierne ku a pasa ei, pero lógikamente mi ta tin un tiki problema ku e mic i den e kuadro ei nos ta tres'é di nobo awe sin ta live, awe nos no ta live, pero nos ta grab'ele i despues di mes nos por skucha e audio tur eseinan kompleto. Ok, dus awe bo ruman Steven Cristina nos ta bai atendé e tópiko aki, esaki ta un seri. Si nos antepasadonan tabata kinan, kiko nan lo a prediká? Esei nos ta bai toka awe den e seri aki. E seri ta basá, e seri aki yama Deidat òf Trinidat, Hustifikashon, Santifikashon, Glorifikashon, e naturalesa di Hesus. Esaki ta e promé parti den e seri, oké? I awe ti, e tema djawe ta, Si nos antepasadonan tabata kinan, kiko nan lo a prediká? E ta kai bou di e seri aki kaminda nos lo deal kuné. Wak, ki ta pasa awe? Nos tin ku bai tiki tiki den e tema. Ok, tiki tiki nos ta bai den e tema aki di e e deidat, nos ta bai toka e naturalesa di Hesus. Nos ta bai drenta den e tema di hustifikashon, santifikashon, finalmente glorifikashon. Dus nos ta bai wak kiko eigenlijk tur e asuntu aki ta enserá, ta unda e kos a pega, kon bin awe tin tantu bruashon rondó di kua tin naturalesa ku Hesus eigenlijk a tuma riba dje. Oke, kon bin e por ta nos sumo saserdote? Kon nos por alkansá viktoria riba piká? Kon nos por alkansá vense tentashon? Oke, dus nos ta bai atendé ku tur e pida kosnan aki. Grasia, kon nos tin ku wak grasia? Grasia ta anulá lei, sí òf no? Ke men, nos ta bai wak kada un dje aspektonan, pero e ta un seri, pasobra dikon? Promé, pa bo por komprondé hustifikashon pa medio di fe, Bo mester por komprendé bon tambe e naturalesa di Hesus, bo tin ku komprendé e deidat eigenlijk, manera e ta bíblikamente poné, kompañá tambe pa spiritu di profesia. Dus bo tin ku bai komprendé tambe e ministerio di e angelnan tambe. Dus nos ta bai den e seri aki komprendé, ok, tur e fasenan aki pa e ora ei nos por tin un fe firme. Un fe, i pa nos por tin e fe di Hesus tambe, manera Beibel ta pone, i den e kuadro ei, meskos ku manera Beibel bisa den, um, um, kon e bisa koi? Revelashon kapítulo 3, 21, kaminda ta bisa, pa nos por ta vensedornan huntu ku Kristu Hesus. Dus, pa nos por logra di ta vensedor huntu ku Hesus, lógikamente ta bon pa nos komprondé esaki, pasobra Beibel ta bisa nos tambe, ku doktrina falsunan lo drenta, pero e úniko forma pa kontrarestá doktrina falsu ta ku kiko? E Palabra di Dios. Di bèrdat, e Beibel ta yuda nos, e ta e ta e e source of truth, ok? E ta e fuente di bèrdat. P'esei, Salmo 119, versíkulo 105 ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi Kaminda, Salmo i e versíkulo 130, E habrimentu di bo palabra ta trese kiko? Lus. Awe nos mester lus. pa nos por mira den un mundu di skuridat. Ok, laga nos bai rápidamente den e tema djawe di e seri aki. Kiko ta bisa nos awe? Laga nos pone el grandi riba screen pa nos por wak. E ta bisa, Si nos ke tin un reforma bíbliko, nos mester bai na e Beibel i studia e Beibel. Bo a mir'é? Nos tin un reforma berdadero, nos no no tin un reforma berdadero sin bai na e Palabra di Dios i mira na dje kua ta e perfekto boluntat di Dios. Bo a mir'é? E ta bisa tur reforma ku ta sentrá den kualkier otro kos ku no ta e Palabra di Dios, pues, den den e sentido si e reforma, e reivamentu no ta no ta riba ta pará skibí, ta un reforma i un reivamentu falsu ku ta hiba nos liña rekto pa pèrdishon. Ke men, laga nos tene bon tinu na esaki, tur reivamentu, tur, nos bisa, ok, tur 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 reforma ku no ta basá riba e ta pará skibí solo Skritura finalmente ta hiba nos liña rekto pa pèrdishon. Ok? Ta p'esei e apòstelnan tambe, ok, nan a para duru riba e fundeshi ku a wòrdu stablesí. Anto wera mi ta kòrda manera manera Hudas ta bis'é. Wak kon Hudas ta bis'é. Hudas capítulo 1, lógicamente un capítulo e tin, versículo, versículo, vamos wak, ok, versículo 3, wak revisa. Rumannan stimá, mientras mi tabata hasi, ku mi tabata hasi tur esfuerso pa skirbi boso di nos salbashon komun, mi ta sinti e nesesidat di skirbi boso i spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe ku un bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Dus Hudas aki, i manera Pablo tambe ta bisa, mi a skibi ku lèter grandi, oke? Mi a skibi ku, wak, ku lágrima, oke? Pa bosan por tene n'e fe ku una bes a wòrdu entregá na boso. I nos ta sigui oumentá den e estudio djawe. Lo nos wak ke ta bisa nos. E ta bisa den Juan diesshete diesshete, ok, ora ku Hesus tabata hasi orashon, el a pronunsiá e palabranan aki. Ok, el a bisa, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Ke men, ta e bèrdat di Beibel ta santifiká nos. E bèrdat ku ta pará skibí ta santifiká nos. No ta un así dice la iglesia, no, ta un así dice Señor. Ta pará skibí, Dios ta bis'é, no ta pastor, no ta iglesia, pasobra e bèrdat ta santifiká mi, no iglesia su bèrdat, sino e bèrdat bíbliko. Poko di mi ta bisa un hende, mi di kuné, Wak, pasobra e ta e ta papia ku mi di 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 diferente kosnan di su iglesia. Mi a bis'é, Great, ok, bon, pero mi a bis'é, mi a hasi e pregunta, Kiko ta, òf mi bisa, kua tin mas outoridat, e Beibel òf e iglesia? Kua ta e outoridat apsoluto? Di ku mi Beibel, mi di ku mi bon, tremendo, tremendo, e ta bon. Ta Beibel tin tur outoridat, mi di ku mi wak. Si bo iglesia ta siña algu ku Beibel no ta siña, ki bo tin hasi ku e siñansa ei? Bo por apsept'é? Bo no por apsept'é. Bo tin ku apsept'é? No! Nos tin ku apseptá kiko? E palabra ku ta pará skibí. Dikon? Pasobra santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Ta ki den nos tin ku wòrdu santifiká. Wak awor. E ta bisa, i promé ku esaki, Kiko tabata su palabra na e hudiunan? E ta bisa, Juan ocho, 31, 32, P'esei, Hesus a bisa e hudiunan ku tabata kere den dje, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdadero disipel di mi, i boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Oké, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor. Awor, miéntras ku nos ta biendo bo Palabra, Tata, nos pidi bo pa abo iluminá mi mente, Señor, pa mi por presentá bo bèrdat ku outoridat. No pasobra ami tin e outoridat, sino ku abo tin e outoridat, i abo ku a haña outoridat den shelu i riba tera, bo a bisa nos, Bai i hasi tur nashon disipel di mi. i boutisá nan den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu, i siña nan tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso te na fin di mundu. Amèn. T'esei ta bo palabranan, Señor. I awe, Señor, mi ke ta un instrumento den bo man pa planta e simia di bèrdat. Ta p'esei, Señor, usa mi awe pa medio di bo Spiritu Santu, poniendo mi mes palabra un banda, i pa abo por luminá mi i papia atraves di mi, Señor. Danki, Señor, usa mi komo bo instrumente, un instrumento humilde, Señor, pa presentá bo bèrdat manera e ta. Danki, o Tata Santu, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Ok, dus awe nos ta sigui bai den e Palabra di Dios. E ta bisa, Boso lo ko keda den mi den mi palabra, boso ta berdadero disipel di mi, i boso lo konosé e bèrdat, i ke bèrdat ta hasi ku bo? E ta hasi bo liber. Ban wak kiko mas rápidamente. E ta bisa, Boso ta skrudriñá e Skrituranan. Ok? Pasobra boso ta kere ku den nan kiko? Boso tin bida eterno. I esakinan ta kinan ta duna? Testimonio di Hesus. Dikon? Ok? E ta duna testimonio di Hesus pasobra e ta e bèrdat. I tur ta papia di Hesus. I, versíkulo 40, I boso no kier bin serka mi pa boso por tin bida. Ke men unda nos ta haña bida awe? Den Kristu Hesus. Unda nos ta haña Hesus? Den su Palabra. Kiko e Palabra ta duna? Testimonio di Hesus. Ke ta hasi ku nos? E ta santifiká nos. P'esei awe nos mester di e manera nan ta bisa e e e e e plain true, ke men di e bala e e e bèrdat krudo manera e ta. A? Nos mester di e bèrdat no adulterá. Nos mester e bèrdat direkto manera e ta, pasobra e ta transformá nos. Ma mir'é, ta e bèrdat so por hasi nos liber. E ta limpia nos, transformá nos, kambia nos, prepará nos, hinka nos den e setting pa nos por risibí e seyo di Dios. Awor sigui wak. Dus e ta bisa kinan, ok, e ta bisa kinan dikon e bereanonan tabata studia e Skritura tur dia, ok, dikon e bereanonan tabata studia e Skrituranan tur dia, e ta bisa, ok, lain wak si, ok, e ta sali bon. Tur dia pa wak si loke Pablo ta bisa tabata bèrdat, dikon nan no a konfia e palabra, su palabranan Direkto. Ta bon pregunta. Dikon nan no a konfia e palabranan di Pablo? Pablo tabata prediká, ok, un predikador ekselente di hustifikashon pa medio di fe, ok, salbashon den Kristu Hesus pa medio di fe, ok. Anto, Pablo tabata prediká e Hesus Kristu resusitá akinan, ok, ke el a paresé na dje ku en bèrdat Hesus ta e Mesias prometé. Dus Pablo tabata prediká, pero tòg e bereanonan aki ku tabata mas nobel, Tesalónika, ah sorry, Hechosnan 17 ta bisa ku esnan di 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 Tesalónika, anto nan tabata hasi kiko? Skrudriñá Skrituranan pa wak, ok, Pablo, Pablo bisa esaki, great, bo a bis'é si Pablo, pero permití mi un ratu, da, wak, bo ta, bo ta un bon predikador, bo ta siña kos bon, pero laga mi tòg wak, laga, laga mi double check si loke bo a bisa Pablo ta e bèrdat. Nan a bai, lógikamente ta Oude Tèstamènt nan ta tin, nan a bai den e kartanan di Isaías 53 pa wak kiko Isaías e profeta ta papia dje Mesías. Ah, ok, si, bèrdat. Bo tin rason. Dus, ora nan a bay revisá e Skrituranan di Pablo tin rason. Ban wak kiko mas ta bisa nos. E ta bisa nos akinan aki, e ta bisa awor esaki tabata hende di kiko? Mentalidat mas nobel ku esnan di Tesalónika pasobra nan a risibí e palabra ku bon boluntat i tabata skrudriñá e Skrituranan tur dia. Kuantu dia? Tur dia pa mira si e kosnan aki tabata asina. Hechosnan 17 11. E ta bisa, Pa mas ku Pablo prediká Kristu for di Skrituranan, mustrando ku e ta e Mesias promití, esnan ku a skuch'é ku mente habrí a wòrdu impulsá pa studia Skritura pa nan i i i a E ta bisa asin ki pa wak si e kosnan aki tabata realmente asina. Di otro palabra, e palabranan di Pablo, ok? Anto e ta bisa e ora ei tabata sufisientemente bon, pero e ta bisa pasobra nan mester a wòrdu konfiá, òf sòri, konfirmá. Pa medio di Beibel. Dus Beibel awe ta source of truth, e fuente di bèrdat. I den dje awe nos ta konfirmá, nos ta bisa wanta, pero ta pará skibí esaki. Ta pará skibí esaya. Dus awe e plain, e bèrdat krudo e iglesia di Dios mester presentá. Na ken? Na e iglesia promé, ok, i despues na e mundu. Pasobra hopi bia nos mes awe nos no ta di settle den e bèrdat. Nos no tin e fundeshi, ah, nos no ta fundá den e bèrdat, sino nos, nos, nos simia tin bia a wòrdu tirá meimei di sumpiña i finalmente kualke kos ta lastra nos bai kuné. Kualke bientu di doktrina ta tira nos aki, tira nos aya. Te p'esei awe nos mester wòrdu fundá den e bèrdat bíbliko. Awor, ban sigui awor. Dios ta bisa, Donde sta los bereanos de hoy? Awe, unda e bereanonan ta ku ta tuts tur kos ku Beibel? Ok, bon predikador. E hòmber ki aki ta konosí pa hopi hende, tin hopi predikadornan ku fama, predikonan, predikadornan konosí den iglesia, fo'i iglesia. Pero awe no ta paso e hende tin años den fe, no ta paso e hende tin un PhD dilanti su nòmber, anto e ora ei tur loke bisa outikmátikamente mester ta bon. No, no ku bo ta deskonfiá, pero dor ku ta trata di salbashon, bo tin ku toets tur kos ku Skritura. Ata e bereanonan hasié, Pablo, ta Dios a yama Pablo, ta Dios a inspirá Pablo, Dios a dun'é e sabiduria pa prediká e tema di hustifikashon pa medio di fe i otro bèrdatnan. Pero, finalmente, tòg nan mester a toets e koí. E siñansa, bo tin ku toets e. P'esei e Beibel ta bisa nos den Isaías. Ke ta bisa nos den Isaías? E ta bisa nos asina aki, Isaías ocho binti, hopi di nos konosé. Ok, e ta bisa, ke ta bisa? E ta bisa asina aki, Bai na e lei i na e testimonio. Ta bèrdat? Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra no tin lus den nan. Bo mir'é? Dus bo tin ku bai na e lei, bai na e testimonio, tuts e lokual ku ta wòrdu prediká ke Beibel. Ta pará skibí? Amèn. Nos ker'é. No ta pará skibí? Nos no ta interesá den dje. Keda ku bo doktrina, pasobra mi ta aseptá e doktrina bíbliko. Isaías 40 i e vèrs number 8 ta bisa, Yerba ta seka. Ki ta pasa ku e yerba? E ta seka. Klaro, flor e ta marchitá, no ta bèrdat? Rosa bunita, e ta hole dushi, pero despues di tempu, ah, un siman, dos siman, su kabé ta baha, e ta muri, e ta marchitá. Ma e Palabra di Dios, ki ta pasa kuné? E ta permanesé pa kuantu tempu? Pa semper. Dus, komo pueblo di Dios awe, den e fin di tempu, nos mester sa ke Beibel no ta kaduká, ke Beibel pa bieu ke por ta, e ta para pa semper. Te ta nos fuente, e ta nos anker, e ta nos fundeshi di nos fe. Nos tin ku gara na dje muy espesialmente den e tempu aki. Ta bisa nos e ora ei, Lo mi instruí bo i siña bo e kaminda ku bo tin ku kana. Bo a mir'el? Lo mi konsehá bo, a, i mi wowo ta riba bo. Ki mas ta bisa nos awe? Ok, Dus laga nos wak, lo mi permiti. Laga nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta pidi bo, Señor, na e momentunan aki, Señor, kita tur strobashon, Señor, abo sa tur kos, abo por guia nos den tur bo bèrdat, ku bo Spiritu Santu keda riba mi i riba kada un ku ta skucha. Permití, Señor, ku e video aki, e tema aki, Señor, por yuda konstruí, stablesé e fe di e santunan, Señor. Fe di kada un di nos, Señor, pa wòrdu stablesí i di sètel den e bèrdat presente. P'esei, Señor, ku Bo angelnan santu rondoná den e lugar aki, i kada kreyente kaminda nan ta, Señor, rondoná nan ku Bo Spiritu Santu, Bo santu angelnan, Señor, pa asina ei, Señor, guia kada alma den e bèrdat, pa asina ei nan por wòrdu santifiká. Ta nos orashon, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Nos ta kontinuá. Ok, dus e ta bisa yora e Salmo 119, 105. E ta bisa, Bo palabra ta kiko? Un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Mi a hura i lo mi konfirmá esaki, ku lo mi warda bo ordenansanan hustu. Dus pa nos por warda e ordenansanan hustu, ki nos mester? E palabra. Ke palabra ta? Un lampi. Ke ta pa nos pia? Un lus. Dus awe Dios ta mustra nos ku nos tin ku bai bèk na e Beibel. E Beibel a wòrdu pone un banda. No ta bèrdat? Tin bia no ta habia mas. Nos a bira hendenan ku ta kome for di púlpito. Loke predikador bisa, amèn. Loke studiadó di Beibel duna, amèn. Loke pastor òf e laiko òf e ansiano òf e hende riba YouTube, Facebook bisa, amèn. Bo a gulié, bo a trag'é, pero bo mes no a wak-e pa bo mes si tin bèrdat den dje. I ta p'esei awe Dios ta yama atenshon i e ta bisa esaki. Mateo shete bin ta bisa ta duna nos di konosé lo siguiente, Hesus a bisa, No ta tur hende ku bisa mi, Señor, Señor lo drenta e reino di shelu, ma esun ku ta hasi kiko? Boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Na unda nos ta haña e boluntat di Dios? Den su Palabra. Aki den e Beibel tin e boluntat di Dios. Bo a mir'é? Santifiká nan den bo bèrdat, Juan diesshete diesshete. Ta bo palabra ta e bèrdat. Bo a mir'é? Laga nos wak e awe, kapítulo 12 di e buki Eventos de los Últimos Días, El Zarandeo. Ke ta bisa nos? Es un solemne, ta un solemne deklarashon loke mi ta hasi na e iglesia. Ki, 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 ki deklarashon e ta? Un solemne deklarashon. Na ken? Na e iglesia. E ta bisa, e ta bisa di ku ni kada, lo bisa den kada un òf nin den kada un 20 di esnan ku nan nòmber ta skibí òf registrá den e bukinan di iglesia a wòrdu prepará òf ta wòrdu hañá prepará pa terminá e storia terenal. E ta bisa, I nan ta i nan ta tan siertamente sin Dios i sin speransa den e mundu komo kualke pekador komun. Awor wak, si Hermana White a skibi esaki, Beibel mes ta bis'é tambe, no ta tur hende ku bisa Señor, Señor ta drenta Reino di Shelu. Dikon a kue vèrs promé kaba ku e sita? Pasobra tin e krítikonan ku ta bisa, Ai no, Hermana White no, mi ta kere bon, ya, Beibel, Beibel ta e promé, es logis, e lus mayor, e fuente, e fundeshi di bèrdat, ok? Hermana White no ta, no, no, no ta riba e Beibel. E Beibel ta e lus mayor, un ta bèrdat? Pero ki ta pasa, Hermana White ta duna e ta manera un vergrootglas riba loke ya ta skibí aki den. Dus e no ta añadí den un sentido, ni tampoko e ta kita afó. Esaki ta nos fuente di bèrdat, pero e ta yuda duna un klaridat un tiki mas riba loke ya ta revelá. Ok? Dus Bijbel ta bisa nos den, den si mi por bai bek, ta Bijbel bisa den um, um, Mateo 7:21, ku no ta tur ku ta bisa Señor, Señor, ta drenta reino shelu, i hermana bai ta tira un lus riba dje pa nos mira kiko ta bisa. Dus ke ta bisa yori? Dus hopi di esnan awe ku ta profesá e fe kristian finalmente lo bai haña den e ultamente, den e último tempu aki, tan siertamente sin Dios, sin speransa den e mundu aki manera kualke pekador komun. Ke men ta algu pa nos para ketu riba dje, kerido famia. Ta algu pa ora nos wak e, manera nan ta bisa na ingles, take heed. Ok? Pa nos tuma esaki, tuma kuenta dje esaki, pa nos komprende ku he pa warda, mi tin ku studia e palabra, mi tin ku settle den e palabra pa mi mes. No ta pa otro na promé lugá, ta pa mi mes, ta pa mi famia, ta pa despues pa esnan afó. P'esei semper Dios ta kuminsá den e sírkulo chikitu, kaba hancha, amplia, amplia, amplia bai mas grandi. Tin ku kuminsá promé na un hende, na bo mes, na mi mes. P'esei awe, ki mas ta bisa nos? Aquellos que han tenido oportunidad, esnan ku ta tin oportunidat di skucha e bèrdat i risibí e bèrdat, a i i i ku nan a uni ku Iglesia Adventista del Séptimo Dia, e ta bisa yamando nan mes e pueblo di Dios ku ta warda e mandamentunan i ku sinembargo no ta poseé mas e vi vitalidat ni konsagrashon na Dios ke e iglesianan laga mi bisa meskos ke iglesianan nominalnan. Nan ta risibí e plaganan di Dios meskos ke iglesianan ku ta oponé e lei divino. Ke men di, wak, ta algu sumamente wak, importante. Ta p'esei wak e título, ke título ta? El zarandeo. Ke men Dios ta bai zarandiá e pueblo aki. I tur ku nan fe no ta di sètel den e bèrdat aki ta kai afó. Ruman, nos ta bai tin un tema den siman aki, den siman aki, ku Dios su poder. Ok, mi no por bisa ki dia ainda, so mi tin ku traha e tema ainda. Ta den mi mente, Dios a inspirá mi kuné, pero ainda mi no a skibié. Ok, e tema ta, e tema yama E Doktrina di Demoñonan, E Realidat Krudo. Ok, nos ta bai deal ku e tema ei, anto lo bo bai mira, e, e, e sumamente importante. Ok, esei ta bin despues. Pero awoki, loke nos tin ku para ketu riba dje, ku tin un urgensia pa e pueblo di Dios bira bèk e pueblo ku ta studia e Beibel. Ok? Anto esei ta yuda nos ankra riba e roka. Esei ta pone ku nos kas no ta riba santu fundá. Pasobra ke ta pasa ku e kas riba santu? Ora ku bientu bin, ora ku tempestat bin, finalmente e ta waya e kas bai kuné. E no tin e no tin fundeshi, e no tin un anker, e no tin un baranka p'e sostené, p'e gara, p'e pega na dje. I ta p'esei awe Beibel ta duna nos e iglesia e bèrde, e bèrdat aki, a ku ta fundá, ku tin e fundeshi sólido, e ta fundá riba Kristu, su e iglesia ta fundá riba Kristu. Dus awe Dios ta hasi, e ta yama nos atenshon. Anto yori pa e rason aki e pregunta ta bin dilanti atrobe, si nos antepasadonan tabata kinan, kiko nan lo a prediká? Ki bo ta kere nan lo a prediká? Oké, nan lo a prediká mensahenan chistoso. Di bèrdat, tur hende na harimentu, unda bo por hari, lokis, unda kara será bo tin ku sinta den iglesia. Di bèrdat, pero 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 e punto ta tin be tin sermonnan ku ta ah, chistoso, ah, henter ora harimentu. Ok, ah, ke ke ke, ke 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 den iglesia di Dios, no ta berdad? Pero no tin un konsentramentu riba e bèrdat. Ora nos wòrdu enfrentá ku doktrinanan falsu, nos no sa kon sali afó. An, e ora e ta bai yama ansiano. An, e ora nos ta bai yama pastor. Ah, la'i wak kende por yuda mi. Min por sali afó. Bo me a kai den duda. No. Ta tempu pa nos bolbe bèk e iglesia di e Beibel. Ta pará skibí. Bo a mir'el? Dus p'esei nos antepasadonan, mi ta maginá mi si James White, mi ta maginá mi si AG. Waggoner, mi ta maginá mi si AT. Jones, mi ta maginá mi si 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 un di nan ML. Anderson tabata t'ei awoki na bida. Si mi ta imaginá mi si Juan Bautista, mi ta imaginá mi si Jeremías, Nehemías, ok, Isaías, ok, Daniel, ok, otro hòmbernan tambe den e tempu ei tambe tabata prediká, nan lo a prediká e bèrdat krudo manera e ta. No ta bèrdat? Sin adulterá e mensahe, sin usa e biña di Babilonia pa hende sinti nan mes ei okey. Ban wak e Ke ta bisa? E ta bisa den página 43 di e buki Evento de lo Último Dia. E ta bisa, La misión distintiva de los adventistas de Sirkwen, e, e, e mishon distintivo, úniko di e, di, di, di Iglesia Adventista di Shete Dia. E ta bisa, E Señor no a E, e, no, e ta bisa, Señor a hasi nos e depositarionan di su lei. El a konfia nos ku un bèrdat sagrado i eterno, ok, ku e mester duna na otronan mediante atvertensianan fiel, reprenshonnan i palabra di aliento. Ok, ki mas esaki bisa? E Adventistanan di Shete Dia a wòrdu elegí dor di Dios. Wak, un ta pasobra Dios ta ta haña nos mas leuk. Un ta pasobra Dios ta stima mi mas ke ta stima esaya. Dios stima nos tur. E ke salba nos tur. Juan tres dieseis, Pasobra Dios a stima mundu, a, a, ke ke El a duna nos su úniko Yu, pa ken ku kere den dje, a, no, no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Ok? T'esaki, Juan diesshete versíkulo tres, T'esaki t'e bida eterno, ku nan por konosé bo, a, e úniko Dios, ok, i Jesucristo kende bo a manda. A mir'é, Juan tres, diesshete, E Yu no wòrdu mandá den mundu pa kondená mundu, ma pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. Anto t'esei awe Dios a yama no pasobra nos ta mas mihó o tin niun privilegio ku otro, no. Dios a yama nos a simplemente pa bira un transportador, un, un transmitor, ok, di e palabra divino. Wak awo. Anto ta bisa e ora ei, a, komo un pueblo pekuliar. Separá di e mundu. E kos nos mester ta, no ta bèrdat? E ta bisa komo un gran, e ta bisa kon el gran instrumento de la bèrdat. Nos tin instrumento di bèrdat, ok? El a saka nos for di e kosnan di e mundu, a i i i e kos relashoná ku esei. El a hasi nos representantes di dje. A El a yama nos pa ta embahadornan durante di e último fase di e obra di salbashon aki. El a enkargá nos pa proklamá na e mundu e mayor bèrdat ku a wòrdu konfiá alguna bes na sernan mortal, e atvertensianan mas solemne i teribel ku Dios a a manda alguna bes na hende. Bo a mir'é? Wak, ta un mensahe sumamente serio nos tin awe. Ok? Un mensahe pa prediká. E huisio a kuminsá. Teme Dios, dun'é gloria, adorá esun ku a krea shelu i tera. A Babilonia a kai, a kai, ata e gran Babilonia a kai, e di tres angel. I si un hende adorá e bestia su imágen, i risibí e marka na su man i na su frenta, e tambe lo bebe de biña dje rabia di Dios. Versíkulo 12, Ata ki e pasenshi di e santunan, ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio i tin e fe di Hesus. Nan mir'é? Dus awe ta un mensahe, wak, ta un huisio ku a kuminsá i ta un huisio ku ta bai terminá. I den e lapso di tempu nos no por prediká mensahenan chistoso. Nos no por prediká kosnan lalilali, awa bruá ku biña. E no ta bai. Salbashon di hende ta na peliger. I ta p'esei awe Elena White i otronan a prediká un un mensahe espesial p'e tempu aki. Ta bisa den e página 44, En un sentido muy espesial, e adventistanan di shete di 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 shete dia a wòrdu koloká den e mundu komo kiko? Sentinelanan i kiko? Transmisornan di lus. Na nan a wòrdu konfiá e tarea di dirigí e último amonestashon. Bo a mir'é? A Na un mundu ku ta peresé, e Palabra di Dios proyektá riba nan a e ta un lus maravioso, un obra mayor di mayor importansia a wòrdu konfiá. Wak ta bisa, Proklamá e mensahe di e promé, e di dos, i e di tres angel. Ningun otro obra a wòrdu kompará ku esaki, i nada mester a desviá nos atenshon For di dje. Keme awe nos no mester desviá ba den otro ko. Wak, si nos ta prediká e meu mensahe ku bo ta kai sinta tende den kualke iglesia, ta mihó nos join ku nan. Komprendé mi bon. Si nos mensahe, ok, no ta un mensahe diferente, lógikamente e un Beibel, no ta bèrdat? Nos no por prediká otro ko ku no ta pará aki den. Pero nos tin un mensahe speshal. Anto si ta otro kos ta wòrdu prediká, ok, men ko ku bo ta skucha aya, bo ta drenta un otro iglesia skucha men ko. Bai eska e e men un mensahe. Dios a yama nos ku mensahe speshal. Bèrdat, bo no ta drenta, wèl a mi pone dje forma aki. Bai yega drenta un iglesia, un dje iglesia nominal den fo, ah, pa mi pone asina, pa mi generalis'é, i tende mensahe tres sanger. Ku no ta e iglesia ku Dios ku Dios a yama den e tempu aki. Bo no ta tend'é, tòg? Nunka amo a tend'é. Años katóliko, mi ntende mensahe tres a, mi sa me ke kos ta eksistí. Ni lesa mi ni les'é. Tur ora ku mi tende un pida di Mateo, un pida di Juan, un pida di Lukas, nan a kue aki aya, ok, kue un versíkulo ripití, ripití, ripití. Pero Dios a duna nos un mensahe. Ta p'esei e hende ku bin bishitá e iglesia di Dios pa kuriosidat òf djis pa solá un invitashon mester haña un mensahe ku nunka e no a yega tende afó. Ora ku e hende bin sinta den e kas di Dios, e mester haña e alimento na su debido tempu, Mateo 25, 45, 24, 45. Oke? Dus e hende mester haña e alimento. Ora ku e digerié ta bisa, No, esaki ta di Dios. Esaki ta maná. Esaki ta Kristu Hesus su bèrdat. Den dje mi ta wòrdu santifiká. Sí, awor mi ta sinti mi liber. A mir'é? Pasobra laña un koke aña i fo. Pero si e drenta aki den, No, e no ta haña e mensahe di e promé. E n' ta haña e mensahe di e segundo. E n' ta haña di e terser. Ta ora el a bin ta chiste el a tende. Ora el a bin ta otro kos el a skucha. Ah, un versíkulo, dal Beibel sera, prediká henter ora mi mes palabra. T'esei Dios a manda nos hasi. E Beibel mester keda kiko? Habrí ora ku e sermon wòrdu prediká. E studio mester wòrdu duná. Alimentá nan, santifiká nan den bo bèrdat. T'e Palabra ta e bèrdat. Kon mi por prediká awe den iglesia òf duna e studio kuehendo un teksto i dal e Beibel sera i for de rèst enteramente mi palabra? E no ta bai, shonnan. Ban sigui. E ta bisa, La iglesia de Dios en los últimos días. Ora bo wak, bo ta mira e barco ei riba laman. E barco ei di bela ei, osea ta Cristo ta suple. E barco di bela ei ta move riba e bientu di Cristo. Ok? Pero mientras e ta keda riba e bientu di Cristo, keda move den e direccion cu Cristo ta suple, e ta yega final. Bo mira e luz ei riba nan? Dus Dios ta lusa su pueblo. Ok? Lusa su pueblo. Esei bo no tin ku bula fo'i dje boto. E ta lusa e pueblo. Lusa e pueblo pa hib'é na unda? Na e haf sigur. Ban wak e. E ta bisa yori kiko Dios a bisa e profeta Isaías. E ta bisa, Nos tin un mensahe kiko? Speshal. Nos mester lanta nos rumannan for di soño den iglesia, a, i tambe esnan pafó di iglesia. Pa e rason aki, nos mester komprondé e mensahe aki i prediká otro kos ku no ta nos wak. E ta bisa, nos, pa e rason aki, nos no mes, nos no por komprometé e mensahe aki i prediká otro kos ku no ta yuda santifiká e karnénan di Dios. E ta bisa e rei den Isaías 58 versíkulo 1, Grita duru, no tene aden, halsa bo bos manera kiko? Trompèt, i mustra mi pueblo nan transgreshonnan i e kas di ken? Jakòb nan pikánan. Tòg, nan ta buska mi dia tras dia i ta nan delisia pa konosé mi kamindanan. Manera un nashon ku ta hasi hustisia i no a bandoná e ordenansanan di nan Dios. Nan ta pidi mi, a, desishonnan hustu, oke, pa hala serka Dios ta nan delisia, pero Dios no a aseptá e, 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 e ayuno ei. Dikon? Bo por les'é. Pasobra nan tabata tin inhustisia den nan. Oke, miéntras ku nan ta yuna, hasi orashon, nan tabata trapa e pobernan. Ok, ora nan bin, nan tabata pers nan abou. Inhustisia. Anto finalmente esnan ku si ta kome barika yen tabata finalmente bin manera tur kos ta ok. Sin embargo Dios ta wak kita pasa den. Bo a mir'é? Dus awe Dios ta bisa grita duru, no tene den. Kiko mas? E ta bisa Jeremias, Isaías, Pablo, Oseas, Joel, Noe, Pedro i nan a, ki ta bisa? i den nan banda Ellen White is etc. A prediká simplemente e mensahe di Dios. Nan no a, nan a reprendé a, i a duna speransa i hopi kos mas pa e pueblo di Dios i pa esnan ku ainda no a aseptá Kristu. A wak awo, Ezekiel tres diesocho ta bisa, Ora mi bisa e malbado, Lo bo muri sigur, i abo no spièrt'é ni papia pa spierta e malbado pa laga su mal kamindanan pa e biba, e malbado ei lo muri den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Ke men kiko Dios ta bisa? Si mi bisa e malbado, Lo bo muri sigur, i abo no si kiko? Spiert'é, ni papia bo a spiert'é e malbado pa e malbado laga su mal kamindanan pa e biba, e malbado ei lo muri den e inikidat ei, I finalmente su sanger lo mi eksigí for di bo. Awe ta importante. Wak, komo pastor, ansiano, predikador, lider misionero, tur loke nos por ta awe, Dios a konfia nos ku un bèrdat. I nos tin di spièrta e mundu di loke ta bai sosodé. Nos tin ku mustra e mundu ku, hey, un huisio a kuminsá. Bo mir'é? I ku nos tin ku pone nos bidanan den armonia ku e Dios di shelu. Ta p'esei ta mensahenan stret, direkto mester wòrdu prediká. Nos no por turn around the bush. A? Hunga leuk pa hendenan a no bai. Baha e drempel dje iglesia. Ok? Nos tin ku prediká e bèrdat sólido aki awe. Ok? Dus awe laga nos sigui wak kiko Beibel ta bisa nos. Permití mi djis un ratu akinanan. Djis wak e screen. Dus ta pa e rason aki nos mester prediká loke Dios a duna nos. Laga nos sigui wak e. E ta bisa den Spiritual Gift, volume 2, página 277, e paragraf 37. Wak e ta bisa, Veo en la iglesia en una, e ta bisa, mi ta mira e iglesia den un kondishon mas peligroso ku nunka. E ta bisa e religion experimental es conocido pero no por unos pocos. Bo a mir'ele? El temblor, esta e sacudimentu, mester tin lugar pronto pa purifica e iglesia di Dios. Ora nos corda esey, nos ta corda tambe loke Dios a bisa den e buki di Efesionan. Bo ta corda? E ta bisa bo den Efesionan. E ta bisa bo tambe kiko Dios ke hasi ku su iglesia. Efesionan kapítulo 5 i e vèrs 26. E ta bisa, Pa e santifik'é, despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku palabra, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, nin ploi, ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Dus Dios ta bai produsí òf permití, mihó bisá, un zarandeo, un sakudimentu, un temblamentu den su iglesia. I ta p'esei tur ku no ta ankrá den e asina Beibel ta bisa òf e ta pará skibí, finalmente si Kristu no ta nos anker, Anto e ora e ta bira difísil. Si nos ta wòrdu wayá, hibá p'aki pa an, ta pasobra tal hende ku a ku tin e doktorado òf ku tin tantu aña den fe òf ku a tene tantu kampaña a bisa esaki i nos no ta manera e bereanonan, finalmente nos lo a wòrdu lagá afó, seftá, saká afó. Wak ki Beibel ta bisa nos den Promé Tesolisensenan. Unda nos ta bai? Promé Tesolisensenan. Nos ta bai wak den e karta di Pablo. Pablo bisa algu hopi importante. Ban ku mi, Promé Tesolisensenan. Kòrda bon, maske ami prediká algu, tuts e turbiá pa bo sa si lokual ami tambe ta bisa ta konforme di Beibel. Wak e ta bisa nos. E ta bisa bo asina aki, No laga niun e dos Tesolisensenan kapítulo 2 i e vèrs number 3. No laga niun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku kiko? E kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, esta, e yu di pèrdishon. Bo a mir'é? Dus finalmente loke Beibel ta bisa nos akinan ta kiko? Ta bai bin un kiko? Un kaimentu for di fe. I lógikamente ta hende ku ta den fe lo kai fe fe. Pasobra si bo no ta den fe, bo no por kai fe fe, bo no por kai fe algu ku bo no ta den dje. Ah, dus ta bai bin kiko? Un kaimentu for di fe. I pa e kaimentu for di fe bini, pa e no bin riba bo, bo mester ta kiko? Ankrá den e fe. P'esei, p'esei, wak, p'esei e hermano bai ta bisa, Ma mira un kondishon Ma mira e iglesia di Dios den un kondishon mas peligroso ku nunka. Pasobra e religion espermitual, eksperimental es konosida pero pero por unos pokos. A mir'é? Ta p'esei e ta sigui bisa, E predikadornan no mester tene eskrupulo pa prediká e bèrdat, tal komo se enkuentra en la Palabra de Dios. A Anto nos mester laga e bèrdat kòrta. E ta bisa, Mi a wòrdu mostrá ku e rason pa kual e ministernan no tin mas éksito, a ke son temeroso de herir, pasobra kiko nan ta pensa, No, a mi por bisa esaki, mi por bisa esaya, pa mi no, finalmente pa mi ofendé e hende. Bo a mir'é? A Temerosos de no ser corteses. Nan mira ei? Anto de forma ei ki nan ta haci e berdad? Nan ta baha e berdad. Nan ta baha e standarte dje berdad i nan ta sconde, si ta posibel, e peculiaridad di nos fe. Ok? Anto ta bisa, Vi que Dios no podia tener tan éxito. Nan mir'ele? E ta bisa, E berdad mester ser. Apuntá i necesitada den una desishon urgida, e ta bisa, miéntras ku e pastornan falsu ta sklama pas i predikan kosas suaves, ok, e siervonan di Dios mester yora, yora na bos altu i no eskatimar i dejar e resultado a Dios. Bo a mira, mester laga e resultado a Dios. Dios le ha dado, a duna su sirbidónan e bèrdat presente tan klaro i klaro ku su oponentenan no puede penetrarse ante presentarse ante ellos. Ke men di? Dios a duna su iglesia kiko? Un bèrdat kla. Pero tin be pa no ofendé òf pa e bèrdat no no ta muchu direkto. Ok, anto ora ki ta hasi? Ta baha e standaard. P'esei hermano White ta bisa, el a mira e iglesia di Dios kiko? Den un kondishon peligroso. Pasobra ta baha e standaarte dje bèrdat. Skonde sierto kosnan pasobra nan ta muchu fuerte. Nos no ke heridá. Nos, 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 ah? Pero bo sa kon manera nan ta bisa semper, e sirujano ta kòrta no p'e mata, sino pa kiko? P'e sana. Algun bia, manera Hebreonan kuater kuater. Laga nos ku Hebreonan kuater kuater? Ok. E ta bisa ora di Hebreo kuater diesdos, e ta bisa, Pala, pasobra e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skèrpi ku kualke spada di dos filo, i ta penetrá te na divishon di alma i spiritu i di skarnir i tuti i ta kapas pa husga e pensamentu i intenshonnan di kurason. I no tin ningun kriatura skondí pa su bista, ma tur kos ta habrí i bisto dilanti di wowo di esnan ku nos tin di haber kuné. Dus kiko e Palabra di Dios ta? Aktivo. Kiko e ta? Bibu. Kiko e ta? Skèrpi, i mas skèrpi ku kualke spada di dos filo. Ke meta kòrta, pero atrobe no ta pa mata, sino pa kiko? Pa kura i pa sana. Dios ke sana nos, i ta su Palabra man'é ta so pa sié. Si bo baha fo'i dje, si bo kita fo'i dje, si bo kita e standarte, finalmente bo no a sana. E ta manera un remedi. No ta berdad? Hopi bia nos bebe un remedi, e remedi ta hasi komo si fuera el a sana. No ta berdad? E ta hasi manera kon ku el a kita e dolor di kabes. Ke el a kita? E síntoma. Pero no a kura e malesa. Bo a mir'é? Dus awe e Palabra di Dios ta baha den nos, paden. E ta bai te paden. Mester ta bisa, den tuti wesu i manteka. E ta bai te den pa e sana e orígen dje ko. Kòrta e ko kaminda e ta, pa e no bolbe brui mas. Bo a mir'é? Ban wak e ho. E ta bisa den e último karta di Pablo, kapítulo 49 di e buki Hechos de los Apóstoles. E ta bisa Pablo ta ta sabia ke habia antes de de un de la iglesia un momento de gran peligro. Dus e sabi ku tabatin un peliger dilanti ta bini e iglesia. E tabata sabi ku e trabou fiel i serio mester wòrdu hasí por pa esnan ku ta enkargá den iglesia. I el a skibi na Timoteo, dos dos Timoteonan kuater dos, oke, bo por les'é. E ta bisa este amonestacion solemne a una ke era tan celoso i fiel komo Timoteo. Timoteo tabata un hoben den su tempu fiel i yen di zelo. Anto ta bisa konstitui un poderoso testimonio. E ta tin un, e tabata bon mirá serka hende. E ta tin un testimonio limpi. Ok? Anto finalmente di responsabilidat di e obra di ministerio evangéliko. Yamando nan a na e tribunal di Dios, Pablo a ordená prediká e palabra i no e dichonan i kustumbernan di hende, a pa pa asina nos por ta kiko? Kla pa testifiká pa Dios den kualkier oportunidat ku ta wòrdu presentá dilanti di gran kongregashonnan òf sírkulonan privado, òf por e kamindo, a den kamindo òf den e lugánan òf kasnan, oke, amigunan òf enemigunan i seguridatnan òf ekspuesto kaminda hende lugánan duru òf peliger oprobio i pèrdidas. Ok, dus finalmente laga nos wak kon e ta bisa den dos Timoteonan kuater dos, e ta bisa prediká e palabra, sea prepará na tempu i for di tempu, spièrta, reprendé, eksortá ku hopi pasenshi i kiko mas? Instrukshon. Pa e rason ei, bo ta puntra bo mes si e antepasadonan awe tabata t'ei. Kua ta e mensahe ku nan a prediká? Nan lo a basha awa den biña? A? Nan lo a suavisá e mensahe, baha e standarte awe pa nan ta mes popular ku e otro iglesianan ei? Ok? Aki poko dia si nos no paga tinu, nos tambe ta kuminsá toka tumba den iglesia, pasobra e standarte ta baha i baha pa nos gana hende. Pero awe nos no mester gana kantidat. Nos mester gana hende pa kiko? P'e Reino di Dios. Pa nan tambe por smak i presentá i partisipá den salbashon. Ban wak eu, Romano dies dieshete, rápidamente. E ta bisa, Asina ta ku fe ta bin dor di tendementu, i tendementu pa medio di kiko? E palabra di Kristu Hesus. Ban un tiki rápido. E ta bisa den Jeremias seis dieseis, E enemigu, ok, esaki ta den Joyas de la Testimonio tomo ocho, e ta bisa asinki, El enemigo está, basá riba Jeremias seis dieseis, el enemigo está tratando de desviar, e ta trata di desviá e mentenan di nos rumannan, ah, hermanas i hermanos, di bèrdat, di e trabou di prepará un pueblo pa para, Ah, prepará un pera para que se pare en estos últimos días. Ba mire, dus enemigo su trabou ta, ok, prediká numa. Prediká Zakeo. Ah, ok, prediká. Kiko mas? Sinku pan, dos piská, of loke sea. Ok, sigui prediká kos suave nei. Nan ta bon, nan tin nan lugá, souiso, nan ta bíbliko. Pero, prediká kos suave nei. Prediká ko mané, ah, motivation speakers. Ok, siendo ku enemigu ta hasi pa nos no ta prepará. Anto ta bisa, Sus sofismas estan diseñado para alejar la mentes de los peligros y deberes de ahora. Bo a mir'é? Pa nos mente no ta fihá i komprondé e peligernan di awoki. Pa nos mente ta bai den otro ko. Ok, pa nos no ta prepará. Wak ke ta bisa, Ellos estiman como nada la luz que Cristo vino del cielo para dar a Juan por su pueblo. Awor, enseñan que las enseñanzas que tenemos ante nosotros no son solo suficientemente importante como para recibir atencion special. Ke men di, ay no, kuenta e mensahe tres angel, ok, huicio, Ok, ki mas? Santuario, ok, huisio investigativo, huisio final, plaga, ok, marka dje bestia, ok, adorashon di nos Kreador, un ta importante. Ai no, lo mai los e kon ei ta stroba nan so, laga nos prediká Dios es amor. Di bèrdat? Kon nan suave, kon nan ku tur hende gusta, ta? Kishi ki orea, pero kiko Dios ta bisa nos? No hacen e mensahenan ei no ta haci cu e bisa no haci ningun efecto la verdad del origen celestial y roban de de forma ei nan ta roba e pueblo di Dios di nan experiencia pasada dunando nan a cambio un ciencia falso de otro palabra un conocemento falso. A mire? Dios ta wordo roba dje pueblo e berdadnan. Manera nan ta bisa, ah, the greatest gems of truth. Ah, e, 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 e berdad ei ta wordo roba i na su lugá ta wordo duna kiko? Fábula. Kosnan suave. Ok? Siendo ku Dios ta spiertando nos den e tempu ku nos ta biba. Laga nos wak rápidamente. Que nadie trate de arrancar, laga wak si mi a kue, no, mi bula nada. Que trata, nadie trate de arrancar los sentimientos de nuestra fe, los sentimientos que se establecieron al comienzo de nuestro trabajo mediante el estudio piadoso de la palabra y por la revelación. Wak, Dios Ora ku e pioneronan aki, pasobra nan ta pionero, no ta bèrdat? E antepasadonan di esnan ku finalmente a studia, studia te awe, nos tin loke nos ta yama e Iglesia Adventista di Shete Dia, oke? Oke, dus manera ta bisa ki nan sobre esos cimientos hemos estado construido durante los últimos 50 años. Ki men ora nos wak aki nan, nos ta mir'é riba screen, ok, laña bolbe pon'é bek, pues e ta bisa yori, sobre estos cimientos hemos estado construido, construyendo durante los últimos 50 años. Dus riba e berdadnan aki nan tabata konstruí. Di bèrdat, Dios kon ku Dios a revelá nan pa medio di estudio, ayuno i orashon, nan a yega na bèrdatnan aki ku awe nos mester ta sigui predikando. Ok, dus ta duru wak, p'esei mi ta imaginá mi si nos pioneronan, si nos antepasadonan tabata akinan awe i skucha na e sermonnan ku ta wòrdu prediká mayoriamente, mi ta imaginá bo nan lo a haña doló den nan kurason. Bo sa dikon? Pasobra pa tempu Dios a inspirá nan, guia nan e último sinkuenta añanan, manera nan ta bisa, poniendo e simiento de la bèrdat. Ok, poniendo e fundeshi sólido aki awe, i e ora ei awe, pa kolmo de los kolmos, e mensahenan ta mesun kos ku e iglesianan nominalnan i fo. Ban sigui wak. E ta bisa, Los hombres pueden suponer que han encontrado un nuevo camino, ok, que pueden establecer un base mas sólida que lo que ha, of lo que se ha stablecido. Di bèrdat, lus nobo. Ok, tur e konin bo ta tende awe. Pero ta bisa, estos es un gran engaño. Esaki ta un gran engaño. Nun hende no por pone un otro fundamento di loke a wòrdu poné. Bo a mir'é? Des wak Dios a duna nos e mensahe. Di bèrdat, no tin otro mensahe, no tin kuenti un lus henteramente diferente. Ok, nos tabata bai Punda, awor aki ta sali un hende bisa no, ta banda bou nos tin ku bai den último tempu aki. Ok, dus no, nos no por pone otro fundamento fo'i lokual ya a wòrdu pene. Loke nos tin ku hasi ta konstruí i usa finalmente lokual ya a wòrdu revelá na nos. E ta bisa, En el pasado, muchos han emprendido la construcción de una nueva fe. Ok? E ta bisa, el establecimiento de nuevos principios. Pero cuanto dura su construcción? Pronto cayó, porque no fue fundado na unda? Sobre la roca. Ke men no tabata fundá riba e Beibel, riba e bèrdat sólido, riba e bèrdat krudo. E tabata bruá ku santu. Anto ki ta pasa ora tormenta bin? Ki ta pasa ora bientu bin? E ta way'é bai kuné. Ta p'esei mes nos a kuminsá e studio. Ku nos fe mester ta basá riba kiko? Solo Skritura. Ok, dus nuevo teoriasnan ta bin. Teorianan nobo di kon pa gana alma. Teorianan nobo kon pa retené miembronan ku a bai. Teorianan nobo, ah, mester hasi kiko, mester hasi, ah, ok, nos, no, anto ta kitando for di e bèrdat, pensando ku esei ta yuda e hende. Wak, manera hermano White ta pon'é bon bon, no ta e echo di ta den iglesia di Dios ta salba nos, sino nos kada un mester ta unda ankrá den e bèrdat di Dios. Esei ta yuda nos hiba nos finalmente na salbashon. Ki mas? El Señor pide, Dios ta pidi un renovacion di e testimonio kiko? Directo, duná dor di añosnan pasá. Bo a mir'é? No kon nobo. No te, no mensahe, teorianan nobo. Algu ku nos a bai studia den universidat i bin kuné awoki. No. E wak awor mi ta bole resé. El Señor pide, Dios ta pidi, no ta ami, ta, ha? Señor pide una renovacion del testimonio directo dado en los años pasado. El llama a un renovacion de la vida espiritual. Bo mire? No ta e berdad tin cu cambia. No ta e berdad mester ah, finalmente cambia bira algo mas atractivo, mas miyo. No, ta e bida spiritual mester wordo renova. Wak awo. Ora mester tin un kiko? Un renovacion di e bida spiritual, no di e berdad. Dus ta bisa nan e energianan spiritual di e pueblo di Dios a sido tropes durante hopi tiempo, pero habrá un resurreccion di e morto aparente. E ta bisa yori por la por la oracion y la confesion del pecado, A mire, debemos despejar la carretera del Rey. Mientras hacemos esto, el poder del Espíritu Santo vendrá a nosotros. Necesitamos la energía pentecostal. Lógicamente, Hechos capítulo 12 ta papia di dje, un te bera? Y esaki lo bin. Para el Señor ha prometido a pa manda su spiritu komo un poder di konkista total. Dus aki nan ta mira bo wak, nos no tin no di kita fo'i dje bèrdat pa haña niun hende, a pa e iglesia por keda yen, pa e miembronan ku a bai pa bin, pa esnan ku t'ei por sinti kómodo, nos no mester kita. Ki mester tin na lugá di esei? Por la oracion y confesion del pecado debemos despejar la caretera de rey. Enton, kiko Dios a primiti ku e ta manda? E ta manda e energia di Hechosnan kapítulo 2. Unda bèrdat? I esei lo bin, i Dios a primiti ku lo manda su spiritu komo un poder pa konkista total. Laga nos sigui wak rápidamente. Ta bisa e ora ei, pues loke e pueblo tin mester awe ta kiko? Un ku ta hiba òf un bèrdat ku ta hiba nos pa risibí kiko? E seyo di Dios. A Revelashon 7 e 144 milnan seyá. Ok, bo ta mira akinan, bo por les'ele, versíkulo 1 te ku 3, kon Dios ta wanta e bientunan. Ok, dus e seyo di Dios lo mester wòrdu poné riba Dios su pueblo, pero e pueblo no por wòrdu seyá, kòrda bon, pafó di e bèrdat. P'esei Juan 17, 17 ta bisa, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Laga nos sigui rápidamente. Ta bisa e ora ei. Dus nos mester prepará un pueblo pa risibí kiko? E seyo di e Dios bibu. Ban sigui bai rápidamente. Ta bisa e ora ei. E pueblo di Dios a ku ta warda su mandamentunan, Dios tin un tarea, ah, sorry, Dios tin riba tera un iglesia ku ta halsando e lei ku a wòrdu trapá i presentando na mundu e korde, e, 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 laga nos bisa, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. E ta bisa ta eksistí solamente un iglesia ku e ta aktualmente, ku ta, ku finalmente e ta aktualmente drecha e brùg ku ta reparando e muraya, edifikando e ruina, reedifikando e ruinanan. E ta bisa, Tengan todos, tur hende tin kuidou di no hasi deklarashonnan kontra e úniko pueblo ku ta kumpliendo ku e deskripshon aki. A Que se da al pueblo remanente que guarda los mandamientos de Dios y tiene la fe de Jesús. E ta bisa, Dios tin un pueblo distinto, un iglesia riba tera ku no ta inferior na ningun otro, sino superior den tur su kapasidat. E ta bisa, e mester enseñá of siña e bèrdat i vindiká e lei di Dios. Hermano mio, si abo ta siñando ku Iglesia Adventista ta e ta Babilonia, bo ta kiboká, e ta bisa. Dus ki ta pasa? Dikon hermano White ta bisa esaki? Pasobra den su tempu tambe tabata tin kosnan, tin ora ku tabata kana skuins, ku tabata kana skots en skeef. Dus finalmente e mester a règt eseinan, Dios tabata instrué p'e règt eseinan, mesun kos ku awe mester règt tambe. Pasobra tin kosnan tambe ta kana skots en skeef, pero finalmente Dios no lo permití un apostasia total pa tin ku konstruí un otro. Pasobra atrobe tin ku bolbe bai dura un dékada mas pa finalmente Hesus por bin. Hesus ta bai terminá e obra, dus p'esei mester bin kiko? Un zarandeo den e pueblo di Dios. Laga nos sigui wak. E ta bisa e ora Dios kiko? Encabeza la obra y pondrá en orden todas las cosas. Tur cos Dios ta bay pone den orden, e mes. Ok? Pero lo usa hende, lógicamente, pa drecha e brug. P'esei el a bisa den Isaías, Clama, ah? E ta bisa, Zona e trompet. Ok? Grita duro, no tene den. Dus Dios ta bay usa Nehemíasnan moderno, Elíasnan moderno, pa drecha bek, pa buta e brug, drecha e kibrá den muraya, pa stablesé e bèrdat presente den su puresa. Wak awo. E ta bisa e ora ei, Si hay que realizar ajustes en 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 la plana directive de la obra, Dios se ocupa de eso y enderez enderezará todo lo que está torcido. Bo a mir'el? Tin hopi ko torsé, tin hopi ko torcido, tin hopi ko ku a wòrdu trosé. Dios ta bay hasi esaki stret. Tengamos fe en que Dios considera con seguridad hasta el puerto el noble barco que lleva al pueblo de Dios. Bo ta ora, m'a mustra e barko, ok, ku ta navegá, Dios tambe hiba esaki na e haf sigur. Anto, kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa, Dios tin un iglesia nobo, no. E tin un iglesia, pero esei aktualmente ta iglesia militante. E no ta iglesia triunfante. Lamentamos. E ta bisa ta lamentabel ku tin miembronan defektuoso, ah, ku tin sizaña, dus bagas, meimei di trigo, pero aunke ta eksistí mal òf malu den iglesia, ah, lo bai tin esaki te na final. Anto e ta bisa e iglesia mester a ser en esos posteriores días e lus pa un mundu ku ta kontaminá i korumpí pa piká. E iglesia debilitá i defisiente, manera ta aki, mester wòrdu kiko, reprendé, amonestá, akonsehá, e ta e úniko opheto di Dios riba tera, den kual Kristu ta konsedé su konsiderashon supremo. Ma mira, pasobra e kosnan final di Satanas no lo triunfá. E viktoria akompañá, mi ta lesando te abou, e blòk te abou, e viktoria ta kompañá e mensahe di tres angel. Bo mester wòrdu prediká. Así como el capitán de la hueste del Señor derribó los muros de Jericó, el pueblo que guarda los mandamientos del Señor triunfará y todos los elementos opositores serán derrotados. Ban mira, dus finalmente Dios, den e kuadro aki, ah, lo derotá e enemigu al final. Kiko mas e ta bisa nos akinan? Ok? Dami wak. Ok, bo. Ok, dus Dios lo derotá enemigu. Ban wak e ta bisa nos. E vishon grandi ku ruman White tin. Ku el a mira. E ta bisa vi la rapidez que vi la rapidez con que este engaño se está extendiendo. Mira, bai ku rapides. Se me mostró un tren de carros. Ah, el a mustra un trein. I un wagon, di berdat? Yenando con a la velocidad de rayo. Ta bayendo ku velosidat di lus. Di berdat? El ángel me mostró, mira, el a bisa, wak ku kuidou. Ok? Fiha bo wowo riba trein. Ok? Parse ku henter mundu ta na bordo di e trein aki. Ah? Que no podía haber un solo. Anto, ta bisa, e angel bisa, den vishon, están atados en paquetes listo para quemar. Luego me mostró el conductor, que parecía una persona majestuosa y justa, a quien todos los pasajeros admiraban y referenciaban, pero akabó, me quedó perplejo y le pregunté a mi ángel asistente quién era. Y él dijo: "Es Satanás". Pero kon e tabata, e debe parse un persona admirabel. Ok? Un persona ku tur ta wak na dje manera, e ta bon, e ta un bon hende. Ah, ok, pero e mes finalmente tabata ken? Satanas, e ta bisa, él es el conductor en la forma de un ángel de luz. Manera Beibel ta bisa. Mira, Beibel ta bisa, Satanas lo parse manera kiko? Un ángel di lus. Ok. Anto, e ta bisa, llevando cautivo al mundo. Ok? Se entrega a fuertes delirios para creer una mentira, para que puedan ser condenados. Este agente, el siguiente más alto para él, es el ingeniero y otros de sus agentes están empleados en diferentes oficinas, ya que pueden necesitarlos y todos van a toda velocidad. Ah, mira, dus finalmente, manera ta bisa akinan, ok? Ku e trein aki di mentira, e trein aki, hopi, henter mundu ta na bordo. Awor, ku Revelashon 2 ta siña nos, Revelashon, laga nos wak rápidamente. Revelashon, versíkulo 12, versíkulo 9. E ta bisa, i e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta hasi kiko? Gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Dus akinan bo ta mira ta p'esei, nos wak riba e pantaya, laga nos pone atrobe, e ta bisa nos e ora ei, e ta bisa bo ku e tin agente òf agentenan ku ta empleá den diferente ofisinas. Bo a mir'el? Dus finalmente e angelnan aki tambe ta usa hendenan tambe pa finalmente sigui padilanti ku su engaño. Ban wak rápidamente ke ta bisa kinan. E ta bisa, Ella preguntó lástimamente si no kedaba ninguno. Pasobra ora bon, el a mira un trupa, henter mundu ta na bordo. Dus yori al final, si Satanas ta kondusí e trein ei, ok, anto yori ken ta esnan? Ta tur hende ta riba e boto? Òf sòri, tur hende ta riba e trein? Anto yori e pregunta ta, lastimamoso, lastimamosamente, si no kedaba ninguno. Anto kiko e angel ta kontest'é? El a bisa den, el a bisa wak den e direkshon kontrario. Ok? I el a mira un kompania chikitu ta biahando pa un kaminda estrecho, dus un kaminda smal. E ta bisa, Tur tabata parse di ta firmemente uní. Uní pa e bèrdat. Bo a mira dikon nos mester dje bèrdat sin kita, sin pone, e mester ta straight manera e ta. En paketes, ok, o akompañá, e kompanias. E ta bisa, Dijo el ángel, el tercer ángel los está atando o sellando en paquetes para el granero celestial. Bo a mir'é? Este pequeña compañía parecía descuidada, como si hubiera pasado por severas pruebas, pruebas y conflictos. Y parecía que el sol acaba de salir detrás de un nube y brillaba en sus rostros, haciéndolo lucir triunfantes como si sus victorias estuvieron casi ganadas. Ok, dus mirando aki nos wak riba screen grandi trobe, dus mirando eigenlijk bo por mira mas o menos un portret pintá einan tambe kon e grupo aki ta marchando, mientrastanto ku di otro banda tin un trein ta hiba na perdishon. Pero Dios a mustra ku e mayoria ta bayendo riba e trein, pero solamente den un mentira finalmente, pasobra nan ta tin amor pa e bèrdat òf a wòrdu hungá ku nan salbashon dor di prediká kosnan kiko? Suave. P'esei, di otro banda, danki na Dios, Dios a mustra nos ku tòg lo tin un grupo chikitu bou di e mensahe di e tres angelnan a wòrdu seyá, manera ta bis'é, en paketos para el granero celestial. Ma mir'ele, dus ta parse ku nan ta pèrdí awe, ta parse ku no tin speransa, pero Dios ta mustra nos finalmente ku E ta e Dios di speransa. I e pregunta e ora ei ta, Kon nos mester ta predikando awendia? Kua ta e mensahe ku nos mester ta tresiendo? Manera ta bisa ki nan, si nos antepasadonan tabata ki nan, kiko nan lo a prediká? Kua ta e mensahe ku nan lo a trese? Laga nos resa rápidamente. Ta bisa, La mayor y mas urgente de todas nuestras necesidades es la de un revivamiento de la verdadera piedad en nuestro medio. Ok? Precuran, precur, procurarlo debiera ser nuestra primera obra. Debe haber esfuerzos fervientes para obtener la bendición del Señor. No porque Dios no está dispuesto a conferirnos sus bendiciones, sino porque no estamos preparados para recibirlas. Mirele, Dios mester tin un obra di preparashon. Mire, e trabou di preparashon pa e iglesia den e kuadro ei por risibí e último yobida akinan. Pasobra den e kondishon no tin yobida trempan i no no tin yobida lat. Ta p'esei e mensahe mester wòrdu presentá di un forma direkto pa prepará e hende pa risibí e último yobida. E promé yobida lógikamente mester tin e pa e por sigui drenta den e di dos yobida. Ta bisa. Nuestro Padre Celestial está más dispuesto, ah, mire, a dar su Espíritu Santo lo que se le piden que los padres terrenales a dar buenas dádivas a sus hijos. ¿Ok? Sin embargo, mediante la confesión, la humillación, el arrepentimiento y la oración ferviente, nos corresponde cumplir con las condiciones en virtud de las cuales ha prometido Dios concedernos su bendición. Mirele, solo en respuesta a la oración debe esperarse un revivimiento. Mientras la gente está tan destituida del Espíritu Santo de Dios, no puede, mire, no puede apreciar la predicación de la palabra. Ke men, si dor ku wak awe no tin un aseptamentu manera ta di palabra, pues e spiritu, e falta di spiritu ta hasi esei. Ta bisa bo e ora ei, pero cuando el poder del Espíritu toca su corazón, entonces no quedarán sin efecto los discursos presentados, guiados por las enseñanzas de la palabra de Dios, con la manifestación de su Espíritu, ejercitando un sano juicio, los que asisten en nuestras reuniones obtendrán una experiencia preciosa y, al volver a su hogar, estarán preparados para ejercer una influencia saludable. Pregunta, pa e rason aki, si nos antepasadonan tabata akinan, kiko nan lo a prediká? Chiste, mensahenan lali lali, òf kiko otro? Ban aki pa nos por klousura. E ta bisa e komentario bíbliko basá riba Jeremias 6:6. E ta bisa, asina Señor ta bisa, para na e kamindanan i mira i puntra p'e berehanan antiguo unda e bon kaminda ta i kana den dje. I boso lo haña deskanso pa boso alma, ma nan a bisa, nos no ke kana den dje. E ta bisa, las sendas antiguas, el camino verdadero, era igual en el cual había caminado los piadosos antes pasado de Judá. Wak, la observancia de los principios éticos y morales del pacto habría traído a la nación y las promesas, las personas que la componían las más excelsas bendiciones espirituales. Ban mira, Patriarcas, Profetas y Reyes, página 302. E ta bisa te abou, hallaréis descanso para vuestra alma. El que anda por el camino que Dios señala, hallará paz y reposo. Ban mira, dus awe ta esei loke nos mester. Anto, mi ta lesa un sita eigenlijk, mi bisa e penúltimo sita pa nos por terminá. Wak. E ta bisa la paz y la unidad. Ok? E ta bisa la paz y la unidad de la iglesia no se debe conseguir por medio de sacrificio de los principios. Ah, mire, dus no por sakrifiká e prinsipionan. Pa pas. Ah, mire, p'esei e nan ora e konflikto de los siglos, ora ku e papado a bini, bisa nan, ok, ban yuda nos traha huntu pa nos por gana nan. Nan di no. Si ta bon nos tin ku bira ku bo, este hòmber di piká, anto laga tin guera numa. Ah, mire, wak. E ta bisa si la unidad solo se puede obtener mediante el abandono de la verdad y la justicia, entonces debe de haber una gran diferencia. Debe haber guerra, va, mire, esta palabra. Debemos luchar por nuestra fe, no debemos tolerar el error. Sería mucho mayor para la iglesia y para el mundo si los principios que inspiraron a los reformadores revivieran en nuestros corazones. Va, mire, Jesús dijo, no penséis que he venido a traer paz a la tierra, no he venido a traer paz, sino que guerra. No puede haber santificación bíblico para aquellos que dejan de lado a un solo punto de la verdad, mientras sacrifiquemos un solo punto de la verdad. Ah, mire, dus awe ku nos mira, e nos awe, nos no por sakrifiká niun pida di berdat. E mester wòrdu trese kon plain manera ta. Si e tin ku trese guera, let it be. Ba mire, dus awe Dios ta yama nos pa prediká e mensahe aki. Den su totalidat. E promé, e di dos, siguí pa e di tres i e eksperensia di e di kuater Revelashon kapítulo 18. Ok, laga nos bai n'e rastu pa nos por terminá. E ta bisa, Kiko ta bo orashon awe? A mir'é? Ki ta bo orashon awe, kerido famia? A? Nos orashon awe ta ku mesun kos ku nos antepasadonan a prediká e bèrdat ku nan a laga pa nos. Eigenlijk, e Beibel. I esnan ku a bin studi'é a haña e mensahe i a sigui proklam'é, awe nos tin ku sigui riba e mesun trènt ei. Si nan ta tabata t'ei, kiko nan lo a prediká awe? Si nan lanta for di morto pa wak, nos mester ta predikando e mesun kos. Un ehèmpel. Ta bèrdat? Oké, pa nos por bai terminá awe, nos orashon ta esei, ku Dios por santifiká nos den su bèrdat. Ta su Palabra ta e bèrdat. Manera ta, sin kita. sin pone. Ku Dios benshoná kada un di boso awe. De bèrdat, ku Dios yuda nos pa nos por yega na e unidat di fe, pa nos por ta riba e mesun liña, pa nos por aseptá e bèrdat sólido aki i finalmente por haña kiko? Un asiento den nos kurason. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, yama bo danki, Señor, danki pa bo mensahe, danki ku bo a inspirá nos awe pa medio di bo palabra. Permití, Señor, ku tur loke nos a studia awe por habri paso pa otro pa pa kosnan mas grandi ainda, revivamentu berdadero, reforma berdadero, un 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 entrega total i un entrega na e bèrdat pa nos por wòrdu santifiká den dje. Danki pa bo palabra. Pasobra e ta un lampi pa nos pia i un lus pa nos kaminda. Danki, o Señor, ku bo a bendishoná nos ku e tema aki i prepará nos pa e siguiente ku lo bini despues. Danki, o Tata, nos ta gradisí bo den e nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amen. Ok, televidente oyente, te na un otro okashon ku Dios su poder. Chauito, chauito.